Horas madihita saluhutna diaman nami dohot inang nami na mangihuton kebaktian di bahasa Batak Minggu sadarion parhalado mandok mengucapkan selamat datang madihita saluhutna naksongoni ruas na baru mengikuti mandohoti parmingguata di bagasan Arion naksongoni di amanami dot inanami nama mandohoti melalui live streaming pinagiluma dihita untuk mempersiapkan dirita martangiang na mahita. Amin. Tapuji ma Tuhata marede siap buku ede nomor 640 ayat sada sahat rodi ayat tolu. Rim mahita jonjong. Marhite-hite gorni debata ama dohot goar anakna Tuhan Yesus Kristus dohot tondi porbadia natumo palangit dohot tanoon. Amin. Nama mulus doanggo portibion rap dohot na pinangilo ni rohana alai na mian ro di saleleng ni leleng na do na mangulahon lomo ni rohana ni debata. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami, nunga marpungu hami dison, di arina pinarbadiam, saya buhai ma pinggol dohot rohanami, asa marlas ni roha hami managihon hatam nabadiai. Jala ringgas hami manibangi dohot upeop hatam, di bagasan rohanami. Asa pos rohanami martangiang tuho. Urupi mahami, asa hupar hasehat kami akka ari-ari ningolunami na poddoki. Saya pamasuk mahami tu hangoluan saleling nileleng na. Pujion nami maho disi, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul maham. Mari den mahita sia buku ed nomor 160 sia ayat 2 dohot tulu. Tangyako kamu ma partik ni debata, imasian patik paduahon dohot lapatana. Patik paduahon. Dang jadi ganaomu jaladang jadi sumanomu manang ahan na di Banua Gijang, dohot na di Banua Tongaon, rodi na di bagasan aek na di Torutano ni di Torunitano. Ianggo tunggabe si sobaon manang si oloan. Dia dolapatan ni odo. Ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana. Asadang jadi iba marsobat tu sobaon manang tu ganaganan. Mangido hanguluan siani. Jaladang jadi oluan begu manang ulpahan ni hadat tuan. Jaladang jadi pos roha di ugasan hahomitan. Ima sahatna atong rap mangido gogo mahita tu debata laho mangulahon na
na hobbar tu patik nai. Ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangulahon na hobbar tu patik mi. Amin. Mari dia mahita sian buku ede nomor 170 ayat 1-2. Tato potima dosata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hodon apa tupahon hasesani dosa ni dihami halak nadangolon marhite anak. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Seasi maroham dihami. Akan mangarsakon dosa nami. Sesahapi matu bagasan rohanami hasesani dosa nami i. Lehon matu hami tondim nabadiai asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alai asa hot rohanami marhapor seaon laho mangadop manggotapon nasa dosa dohot rohapor dipion. Asahu pasahat hami diri nami tuho, gabe pelean nama ngulu jalan nabadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga ni debata taringot tuhasesan ni dosata. Songonon dohata ni Tuhan Jehovah nunga di arsahiho ahu marhite sian akka dosam. Jalan nunga di lojai ho ahu marhite sian akka hajahatonmu. Ahu tutu, ahu sadiri manalesei akka pangalosium ala ni hadiriokku. Jaladang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Marede mahitas ya buku ede nomor 160 ayat 2 dohot tolu.
Hatani debata turpuk epistel di mingguta sadarion imanatar surat di sada Korin 10 ayat 10 walu sahat ro di 26. Tajahama marsikap soring. Bereng hamu ma Israel hian dang partohap dilanggatani doak kada mangaton peleani Nang arga do juhud pinelehon manang margogo do bego ido na udok disi da ondo tahe na pinelehonan nasida dada tu debata di pelehon tu begu ido alai dang lomo rohaku hamu saor tu akka begu dang tarinum hamu sian panginuman ni Tuhani puhut sian panginuman ni akabegu dang tarbaen hamu partohak dilanggatan ni Tuhani puhut dilanggatan ni akabegu Toy satta matuhani tunggu mogo mahita sian ibana saluhut na jadi do alai dang saluhut marguna saluhut na jadi do alai dang saluhut patuduhon unang ma masari koti nadi ibana nadi dongan ni ima pangan hamu masian saluhut nadi gadis di parjagalani unang dirisihan alani panggora ni rohai rapta jahaban terakhir ai gok di Tuhani do tanoon ro di sina ido sahatna martua do natu mangihon hatani debata jalan naum pepsa amin. Marede mahita siap buku ende nomor 715 ayat sada sahat ro di 2. Taha tidak koma haporseotai songon nahina tidak koni dongata sahaporseon disadok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo nasota dosan na tumau palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai iman ditumuhoni si Maria nagabe-gabean sianton di parbadia adora sohabubuan ido tuhatana tumaon na bernit di panghuman silatus na mateta pajal do ibana di hau pinarsilang na tua tubanua toru dung ditanom
na mulak mangulu yari patuluhon, na manaik tu surgo, laho hudul bisyamun di bata Jahoba amanai pargogo na suatu dusani. Disima ibana pai mamulak sogot tu tanon, manguhumi halak na mangulu dohot na tamate. Au porsia diton di porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan Kristen akan nabadia, dohot dihasasani dosa, dohot dihatain namandok, mulak mangulu dosogot daging nahala nomate, dohot dihanguluan nasora sudah. Amin. Hudul mahamu. Tabegema puji-pujian sian kor paduan suara serafim. Tabegema tikting di bagasan mingguan. Titing di Huriata Minggu 7 Juni 2026. La parjolo guarni minggu tasadarion ima minggu parjolo dung trinitatis doho topik guru ni debatado portibion rodi nasa isina. 2 padidion nabadia. Sadarion minggu tanggal 7 Juni 2026 di Patupa Huriata do padidion nabadia di parmingguon bahasa Batak Pukulualu na parjolo Salomo Mora Elkana Nenggolan
anak niamata Eboni Irfan Yosua Nenggolan inang Deborah Boru Panjaitan, ruas ni HKBP Gandaria. Paduahon Amos Goklas Natama Sialagan, anak niamata Andre Junus Sialagan inang Moma Yuni Anti Boru Sihotang, ruas ni HKI Resort khusus Parapat. Tolu anggota jemaat baru. Mamuka sadarion Minggu tanggal 7 Juni 2026, tajalo dogabe ruas tanai baru ima, parjolo keluarga Hadi Sulekstia Erwinta Bandi, inang Dame Ratna Sari Boru Silalahi, maringanan di Jalan Al-Mubarok, Sada nomor 25, RT Walu, RW 06, Cipulir, Kebayoran Lama, Jakarta Selatan, masuk ke sektor Sion. Nasida pindah Sian HKBP, Resort Si Mangumban, Distrik 2, Silidung. Ala sadar manugoton, marminggu disono, pinangido majonjong mana sida. Malate, anong dung say parmingguan, tujolo mahamu, asa masih jalan adoh jemaat. Paduahon keluarga Hari Prasetyo Monika Serena Boru Sitopul, maringanan di Serpong Park Cluster Brilliance B5 nomor 25 RT 001 RW 013 Kelupang Serpong Utara Sektor Satahi, nasida pindasian Gereja Kalimantan Evangelis GKF anggota PGI. Patuluhon Lopiana Tio Rusmauli Boru Nenggolan, maringanan di Kompleks Sangrila Indah Sada, Jalan Sangrila Tebus Rusan nomor 22 RT 02 RW 07 Petukangan Selatan Pesanggrahan, nasida pindasian HKBP Sigotom Sada, Resort Sigotom Distrik 2 Silindung. Majelis dan seluruh jemaat mengucapkan selamat datang, Tuhan memberkati. 4. Pangebation Nihuria. Sadarion Minggu tanggal 7 Juni 2026, berhak do penguan inahana lao mangobati Huria Limo Resort Cinere Distrik 29 Deboskap na niuluhan ni Amang Pendeta Ronald Malalu. Palimahon, pertanyaan sektor. Hari Senin tanggal 8 Juni 2026 pukul 18 WIB, maringanat di serbagunaan di Patupado pertanyaan sektor Saroha nani hasuhuton ni keluarga Amang MH Silaban, keluarga Amang Nurdin Manurung inang Herawati Boru Sirait, keluarga Amang Anwar Lubis inang R Boru Simamora, keluarga Amang Yonas Sutasoit inang Pini Boru Simarmata, dohot inang Lentiana Tobing Boru Pasaribu, nani uluhon ni Amang Pendeta Luhut Simbolon. Paunopon Dewan Diakonia. Hari Selasa tanggal sia Juni 2026 pukul 10.07 WIB di Patupado ibadah doa bersama marhite Zoom di ruas Namar Sahid dan niuluhan ni Pendeta Ronald Manalu pinangido tu ganup tu situa sektor asa madohoti ulauni. Papituhon Konven HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Hari Senin tanggal 8 Juni 2026 pukul 10 WIB saha tunasipul maringanan di HKBP Cengkareng di Patupado Konven Distrik 8 DKI Jakarta na didohotan di Sude Pangulan Agok Tiki dohot keluarga Padita pensiun dohot keluarga dohot Ina Sarpat. Pawaluhan HKBP Distrik 8 DKI Jakarta hari Jumat saha tu hari Minggu tanggal 12 tanggal 14 Juni 2026 di Patupa HKBP Distrik 8 DKI Jakarta ima pemilihan pengurus persekutuan AMA di distrik periode 2026-2020 maringanan di Wisma Kinasih Depok. Utusan Sian HKBP Kebaran Baru ima Amang Poltak Situmorang, Amang Yasar Togazia, Amang Sintua Edwin Purba, Amang Sintua Boman Batubara. Pasiahon Komisi Keluarga Muda hari Sabtu tanggal 10 Juni 2026 pukul 8.30
maringanan di basement gereja HKBP tepet di Patupado seminar Komisi Keluarga Muda, dohot agenda pemaparan dan sesi sharing serta diskusi kelompok terarah, fokus group discussion Keluarga Muda Gereja HKBP. Pasapuluhon selamat ulang tahun Hari Tubuh dohot ulang tahun Hari Perbagason. Parhalado dohot ruas ni huriatta pasahaton selamat ulang tahun Hari Hatu Tubuh dohot selamat ulang tahun Hari Perbagason. Tusude ruas ni huria na tubuh manang marbagas dia tanggal 7 sahatu tanggal 10 Juni. Satu hatama na mamasu-masu. Mulatung adong ruas ni huriatta na sutar surat dope di guarna di titing na ulang tahun ni. Di pabua ma tuganup situa di sektor na manang tu sekretariat. Pas 10 sadahon akka titing na so ni jahon hobar tu titing cetak sadarion dengan mata jaha songo ni masahat ni titing di huriata di bagasan minggu sadarion tayingot bema manang yakoni tujolo ni tuhata. Marede mahita siang buku ende nomor 710 sia ayat sadad dahot 2. Dameni debatana sumurung sian saluhu naroha. Ima mangaramoti ate-ate roha doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluhuna. Barita naulis yakata nitu hatta di mingguta sadarion mingguna parjulo dung Trinitatis. Tara surat di buku Pesalmen biduna pa 50-hon mamuka sian ayat 7 saha ro di ayat 15 takasma ta prihutihut saitangi homma ale bangsoku asa makulingau ho ale Israel asa huhati dakot tuho au debatado debatam dada alani piliami ubai kupicako manang alani piliami situtungon akan atotong di joloku dang nian pola sia jabu mau mabuat lobu mana kabing sia nakabaram ai guru dia udah sude binatang ni harangan pinahan na maribu-ribu akka na didolok pe hutad dadu sude pidong akka na didolok Rodi akka namang gulmi di ladang guru dia udo. Tung sura maleau
dang pola tu hoau mangalu-alu ai guru diau do liat portibion rodi isina tung panganokku majuhut horbo tunggal manang inumokku mudar niak kahabing pilehom matu debata ha mauliateon jala garari ma akka baga-baga mitu nasu tibul jala jau ma au juppa diari hagogotan asa hupadua ho asa dipuji ho au jala jau ma au juppa ari hagogotan asa hupadua ho asa dipuji ho au ido sahana amna kadonga sahuria di bagasa goarni tu hatta Jesus molodung godak kepeng ni jolma suk-suk kamoraonna boy masude patu paonna boy sude tu horonna nasada hiado jebuna boy gabe dua dak sai bisa ada jebu tau nate tatu horma sada naina sada hiado mobilna dak sai be ujungna naeng dua alai na bahaya dia kaama sada hiado inatai alai alani gudang ni hepengna tongma naing dua adong na patar adong na buni jala mangubangulu tau pe mulu godak kepeng si tau murana ma hamwaka amanami manangina nami nong matua molo hira-hira ngahol soak kamu nong berkerut wajahi tak pola maul gabe mabay mulus songon artis Korea iturboy dibaen lemes, licin, berkilau, asal ma adok kepengna. Dan yang paling mengerikan dope di sude elemen kehidupan sipata nga hamorau kepeng nizol ma mengatur portibion. Abu hepeng manuhor jabatan, manuhor on doho prestasi, doho segala macam. Alaina paling mengerikan nunga dietong boy hepeng nai dohot manuhor debata sudah dianggap kekayaannya bisa membeli Tuhan dan membeli anugerah daripada Tuhan. Odo napi naingo ni turpukta di mingguta sadarion molo di patomu-tomu topi ni mingguta di hatabata di do guru di debata di portibion ro di nasai sina. Dunia dan segala isinya adalah milik Tuhan. Imana mangkobarhon debata adang bergantung tu kita. Kita yang bergantung pada Tuhan. Dak kita manarihot debata. Debata do manarihok kita. Alani ido molo debatado nama narihok kita nama ngalehon nariko dihita nama ngaleo kepengta mangaleo nartata mangaleo prestasita lalu apa yang seharusnya kita lakukan ahado baenota patu paota tada naung disarihod debata hita ido nani igilna jala ido napi naingo nanang marhite turpu tahun termasuk naking di turpu epistelta takasongo dia di paingot apostel Paulus nakining tutonga ni halak Kristen na di Huria Korintus molo didok naking di turpu tahun tungsura maleau dang pola au mengalu-alu ai guru dia udah lihat portibion rodisina. Dunia dan alam semesta dan segala isinya adalah milik Tuhan. Napunani debatadui. Molo di leo petuhita nang pesudos tohapta. Ima bahasa-bahasa ni debata. Hobartu kemampuata meraih anugerah. Madungdung bahasa-bahasa ni debata. Dang dosa tong. Masih gogoi do. Masih maloi do
Jala sudi naung pinasaha ni debata di bagasang ulut tahun. Ikon responotai marhite parsobaun natutu. Dengan rasa syukur, dengan ibadah nasitong tuadopan ni debata. Asa molo adong ibadah, molo adong parsobaun, molo adong sono parmingguan, ima dalata lauro marsobatu debata madok mauliate Tuhan, mauliate mak mengulu rupiah usaha tu tanggal pituon. Batotu tahalasomai dan kita syukuri apa yang telah dilakukan Tuhan, yang diperbuat Tuhan. Dan memang sejatinya songonido sude anggorumang nijolma namarugamu. Taboto takas hidup beragama nunga se umuri dohot umur ni hasianganon. Dungadong jolma nunga diboto marogamu. Alai adong ma agamai naung diorganisir. Adong mai naung songok kitaon tipak. Alai adong do akka ugamui menyembah manobah akka di batana dengan caranya sendiri. Dan apalah terorganisir, dan apalah punya papan nama. Alai kebanyakan halak maragama gudang menganggap Allah ilah berhala yang disembahnya adalah Allah yang perlu diambil hatinya. Bolo di hatabata didok disubut rohana. Dan laura rohata buasa halak batak girgir pajongjong tugu pajongjong tabak. Anggo filosofina ima lau manubut sahala niaka opunang perjolo. Ala dihapor seai dope akka sahala roh daripada neneng moyangnya masih berpengaruh. Tungoluna dohot tungoluni keturunanna tu halakina samarga. Hidup benar dong akka tuguna megah-megah. Jadi ada orang melakukan ibadah dengan caranya menyenangkan Tuhannya, alai dohot manarihon Tuhanna. Irubaina adong kurban-kurban najolo, adong kurban bakaran, ibuan lobu namo mok akka habing, bolo harak batak, manuk si hapas pilih, naso martihas, malah adong dope na mempersembahkan manusia na diguari tumbal. Tabayak ma molopolai ko persembah honotum musejolma tu dewa tu Tuhan. Asalas rohani na sinobay. Asa disubu rohani Tuhan nai. Iro badiro naking di epistel tay ay diboto hamudo molo dibuak kamu korban bakaran. Ibuak kamu habing namok dilopahamu dengan makanan yang sedap, dengan resep yang sudah begitu lengkap. Ai sedo mangalangi. Debatado mangalang lobu namok nabi nuami. Debatado manginum mudar na pinelehomi. Isro mangalang. Irobay na anak ni Malim Eli, si Hopni dohot. Si Pinehas itu dipabuat magerepui. Ipatuluk koma tu akka daging yang paling natal misnin na dihatabatak. Imana mohan. Namangan lang isedo. Tikihami na jolo masa-masa remaja lasiad doroha moloro para Jakartaon mulak tubonan ipasugit. Dungi ziarah mak Roma na sida tu kuburan ipabuam matong buat mada tasaya manuk marsugut anggo hasoloman ni bapak mi adorana do inna molo manuk ibu amma adorani manukon denggam matong di peder hola di bereng ngawang ngonggo ponggo parmahan jala dung lau na sida isra mangalang bapak na ido sadi hari bapak nero mangalangi itor parmahani do marsigulut
Ay mangalang jagal sa heli opak taod do. Jolo mate pe horbo mate to puas sa buhay mangalang jagal manang mulo peohom manuk. Ido baido naking ay sir mangalangi. Hamunak kadongan ketika kita melakukan ibadah, melakukan persembahan untuk siapa? Untuk diri kita kah? Atau untuk kemuliaan Tuhan? Gudang dongatan wae ngairak tebo marminggu di HKBB-on. Pahopuku arong dosongoni saya dari pahopuku. Aku enggak sekolah minggu lagi Bapak. Opung enak ke Kebayoran Baru. Jadi kemana? Aku ke Serpong sekarang. Di situ enggak bising enak. Bah. Yang budi piasaran, turu tahun dope. Alai adong matong alasan ni nama godak songni. Oh, di sana ada ibadah yang begitu nyaman, enak, oh meriah. Lalu Anda mau beribadah, mau menyenangkan hatimu kah? Nalau pasonak koroham doro beribadah marminggu, melakukan suatu ritual-ritual agama. Bukankah mau menyenangkan hati Tuhan? Serius apapun keadaan, kita bisa beribadah. Kalau memang kita membutuhkan, menganggap Tuhan kita perlukan di dalam kehidupan kita. Ido nanido nanang di bagasa turpukta di minggutta sadarion. Ubay pola naking di paingoti songon na hujahan nakining. Tungpanganok kumajuhu horbo tunggal manang minumok kumamudar niak kahabing. Semua itu bukan untuk saya. Alai moloroho mengucap syukur, moloroho beribadah, moloroho marsoba tuau, dibuat kope leamu, maka serahkanlah karena rasa syukurmu. Tuhan, terima kasih, aku mendapatkan berkat yang melimpah. Lalu aku ingin mempersembahkan untuk kerajaan Tuhan. Dan polai kokola tu gereja buanomu, tongos tu na berum, lihat tu tulangmu, lihat tu tetanggam na bogos, lihat tu pangido-idoi na perlumangan. Itu ibadah yang dilakukan dengan praktek-praktek kehidupan. Perilaku taido ibadah. Apa yang kita lakukan sebagai respon karena kita menghitung, menada, asini roha dengan bahasa ni debata, si leho-leho ni debata. Lalu kita datang kepada Tuhan. Tuhan, aku datang. Sungguh baik Engkau Tuhan. Burjunaiho. Ilio korbe dia uhahi pasong. Inna amang silabanon. Sadario pas ogo umur na 55 tahun. Datuk solas rohana. Boy de pe umur na songoni dinunuti. Ro madapotot Tuhan na. Tapi yang harus kita nyatakan adalah karena kita mengenal, melihat, menada akasi leho-leho ni debata. Sanggupkah kita menghitung pemberian Tuhan? Dan taretok kita bisa situng nah. Tapi seberapalah hati Tuhan bisa kita syukuri, bisa kita senangkan. Ay ibadahin na menyenangkan hati Tuhan do. Itu benar dong edep na populer menyenangkanmu, senangkanmu ninna. Dan menyenangkan dirita, alau nang sonang do dirita, di leo Tuhan kasonangan, maka sekarang timbal baliknya adalah menyenangkan hati Tuhan. Dengan cara apa? Dengan ibadah. Apa itu ibadah? Adalah seluruh sikap, perlakuan, lakon, dan cara-cara hidup kita yang berkenan di hati Tuhan, yang sesuai dengan perintah Tuhan. Ai molodung berkenan di hati Tuhan, sesuai dengan perintah Tuhan, maka perilaku kita ini akan berdampak pada orang lain. Marguna tu halak, las rohani halak mamering keberadaata, lasia rohaku marte tangga tu siba. Lasia rohaku dukelak viva enak. Baunang dotong gabi garuk kepala si metu enai amang helakon. Nion maksud nion ubana di olio borukini na. Ala gudang akarencana tersembunyi. Hamun kadongan di bagasa kuan itu hatta Yesus Kristus.
Lausido nang dipasahat tu orang tua nama buat dana natar di sadariom. Anak ini pemberian siapa? Siapa yang memberikan? Tuhan. Benar. Sepertinya iya, amang alagan. Tuhan amang aliau ini untuk apa? Untuk kebahagiaan. Semua keluarga mendambakan kehadiran buah cinta, buah hati, meramaikan suasana di dalam kehidupan. Lalu ketika itu diberikan Tuhan, amang dalam sukacita. Lalu bagaimana amang merespon sukacita ini kalau menganggap ini pemberian Tuhan? Makanya jadikan si Salomo ini dan si Amos ini menjadi persembahan kepada Tuhan. Menjadi kemuliaan kepada Tuhan. Dengan cara apa? Idubanda di doan non dison. Naolo doho mengajari anak komon ho bartuhata ni debata. Ay naung melenceng dohita sia jajita. Di jolo ni debata kita buat danaki. Molo marsak kita noeng punya anak. Salah siapa? Jangan salahkan Tuhan. Salah sendiri. Tidak konsisten dengan janji pada Tuhan. Molo konsisten kamu ando dijanjimu tu debata. Diajari hamu si Salomo doho si Amoson. Hobar Tuhatan di debata. Maka Salomo dan Amos akan bertumbuh menjadi anak-anak yang santun, yang sopan, yang hormat. Anggun wae ngatong merluba prestasi do kan. Merluba mabay tu sekolah na arga. Asa pistar, malo. Tetapi sudahkah santun? Sudahkah hormat? Lalu yang kita banggakan apa? Supaya itu menjadi kemuliaan Tuhan. Itu makanya juga melalui nats hari ini bahwa anak yang dititipkan Tuhan ini juga adalah pemberian Tuhan, milik Tuhan. Maka ketika itu dihadirkan di dalam keluarga, maka kehadiran mereka harus menjadi kemuliaan Tuhan dengan menuntun, mendidik mereka sesuai dengan firman Tuhan. Dan nantinya mereka akan menjadi figur-figur, tampilan yang akan mengabarkan firman Tuhan. Ay mengabarkan firman Tuhan dak pola saya ini kau nama buah-buah bibel betu kator. Buah nu mesa tu pasar tu bajak. Bigi hamu hidok padita si bolon. Asa jadah hamin akaristen. Tidak. Memberitakan dengan perilaku, perbuatan, dengan sikap. Itulah penginjilan yang terbaik, yang efektif, dan itu yang harus amang inang hadirkan nanti untuk kedua anak kita yang akan dibaptis hari ini. Karena ketika dia dibaptis, dia telah menjadi pewaris daripada kerajaan Allah. Maka anak-anak pewaris kerajaan Allah harus mewarisi kebaikan-kebaikan daripada Tuhan. Perilaku-perilaku daripada Yesus. Sehingga mereka bertumbuh sebagai anak-anak Tuhan yang akan menjadi sukacita, kebahagiaan, kebanggaan di tengah-tengah keluarga dan juga di tengah-tengah dunia. Amin. Martang yang mahita. Mau lihat tema Tuhan nami, mau lihat tema marhite hatam. Disungguli horoha nami di minggu nami sadarion. Pagbuah guru di horo portibiodo nasa isina. Siakodo haroroan ni nasa dinggabasa. Siakodo haroroan ni hamoraun. Hagabion. Hasa ngapon. Alani Tuhan nami. Molo dung dilehokoi di bagasang ngulu nami. Naing mapatar. Pamujion parsobaun nami tuho. Ima marhite sude roha na tulus, roha na yas, doho roha na takas manada, akadenggan di basam, nau kujalo hami di bagasang ngulu nami, ima na mangojar hami nian ro marsobatuho, asabuy hami ro di bagasan nuduk ni roha. Tuhan torop sia tonga ni ruas ni huriam nanaing marlinggom martabuni dibalik niak kasih lehon-lehon na dibalik niak kapilian na nama cai balga
Dietong rohanai boi manubu roham, boi menyogok asa tongo somu aka dengan dibasam. Tuhan sian nani lehomido ikos sobahonon nami jalaha mauliate hon nami ido panadayon natakas ido ibadah na sejati atong Tuhan nami luas mato di manugu-nugu hami asa tarapatu pahami mauliate madi minggu nami sadarion pasu-pasu hami napungudison asa anggiat tami pe moloro di tonga-tonga ni parmingguo si songonon imana mabay las roham mabay marsangapo mabay tarpuji mabay marmulia marhite sude gulmi ningulu nami di joromon hibul rohanami hibul pikiran nami dang mapar agiatu dia ido na beribadah sejati. Ale Tuhan hubuak kami akadongan nami na di bagasan akka parsahiton na sebuah rap dohot tami molo adong na dirawa di rumah sakit mamasu-masu maho di sude perawatan nasida di sude akka pangubation nasida pasu-pasu tangan ni akka dokter asabui Tuhan nasida tumibu humipas malum sianaka parsahitonna songoni akka na dirawa di bagas nabi manang namin jalani akka pemulihan homa nang nama masu-masu hutangnya kok kami sudah anak kon nami Tuhan natongom mengadopi akka ujian-ujian di parsikolahan songoni nang di ujian-ujian di kenaikan tahap parsikolahan sian SD tu SMP sian SMP tu SMA, sian SMA tu perguruan tinggi. Homa nama dongani nasida, homa Tuhan nama masu-masu, mangaleho bisuk nasiako. Asa boy Tuhan bersungguh-sungguh nasida mangarade diri. Tuhan nami hutangnya kok kami ma, nangakka namarlas ni roha sia ruas ni huriam, nani tabaam waka umur nagajang di nasida. Alai secara khusus sebuah kami ma Tuhan amanami amang mulister hamonangas silaban omma amana tumua di huriamon nungago umurna 55 tahun sadarion jala di leokodo perohana torang nang pedang gomos be pamatangna alai tiur do pe pikiranna alani homa namang gom-gom ngoduna Tuhan nami utangnya kok kami ma nang akka namasa nahumaliak kami urupi hami Tuhan songoni ma di bagasa sadarion di patu pado di tonga-tonga ni huriamon padidion nabadia tudak dana nabi nasabasa homi tu dua keluarga naron waeng di bagas joromon alih Tuhan nami hodo nau pasu-pasu honi silas ni roha di nasida jala marhite padidios sadarion pasahaton nasida maituho asa gabedoho partoha di harajaummu alai Tuhan nami laos biliokodo tu nasida tanggung jawab sudedo nasida punya impian punya harapan punya anak yang baik punya anak yang santun punya anak yang berprestasi alani luas manasida mengajari manugu-nugu hobaratu hatam songo padan nasida sadarion konsekuensi nasida di padan neudukon nasida di jolom ido jaminan naboi madungdung las ni roha nasida di masa depan ni nadua ianakon natardi di sadarion Tuhan nami hutangnya kami do bangso do negara namion homa nama masu-masu Tuhan di boto hodon waing keadaan perekonomian nama baik gudaku masusa di tonga-tonga ni bangso namion urupi pamareta nami leho bisuk habis taran nasiako asabui madua hami siak kesulitan ekonomion gabi bui hami Tuhan menikmati akka kesejahteraan doho hadameon dang lupa hami manang yakon
rombongan ni punguan inahanna siak kuriamon, namangibati dongan nami sahuria di HKBP 5, ni uluhon ni naposom uluan ni huriam, ho manamad dongani, doho na pasaur honda sida, di bagasan las niroha, bagasan Yesus martangnya kami. Amin. Marede mahita laos tikki marede tapasaha ma piliata pilia sada a sada b do pilia 270. Tujolong oh Tuhan saat madirikan pakai maom bertulomo molodang oh Tuhan peringanan diau dirikon damarar kabehi tumbogos pedison manang honang tahe masingon tungtuho sasude huingun tandang dirikon togu matu nature. Tujolomo Tuhan saigara rohakon tungunduk domangolo iho tolong dimi matotong margogoy honaon mangulahon lomo niruha tumuhos pedison manang sonang tahi persigan tungtuho sasude huihut tondang bedirikon togu matu nature. Tujolomo Tuhan tumar padan doa ingkon huihut kototo ai huboto tangkas namar tua doa nang muse dohot ingolukon tubogos pedison manang sonang tahi pasikan tutuho sasude huan huihut kondang medirikon togu matu nature. Tujolomo Tuhan saat madirikan pakai maom bertulomo molodang oh Tuhan peringanan dia dirikon damarar kabehi tumbogos pedison manang sonang tahi marsikan tungtuho sasude
Masuk mahita tu acara padidion. Marede hita sia buku ede nomor 146 ayat 1 ayat 2. Laos tiki marede jongjong manatoras nama buat danak tu padidio sadarion marede mahita. Martang yang mahita aliaman amina di Banua Gijang narodo hami tujulum mabuan akadak danakon saya si maroham jalo manasida gabi anakomu pasu-pasu jala pargugui manasida mangiahi hango dua sugut mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus amin. Atau kamu nadongan nama buat danak sididi honon tangi hok kamu mahatani Tuhan Yesus. Lau mahamu tu lihat portibion ni nama doa kasih seana. Podai hamu masa luhut bangso. Didi hamu mana sida tu bagasan guar ni debata ama anak dohok todi parbadia. Ajari hamu mana sida mangaraduti saluhu nahutonahoni tu hamu. Jalai ngok ma. Saya dong anakku dohamu ganu pari rasi rasa ruajal ni hasianganon. Manangi senaporsea doh nidi didapotak kangoluan alai na soporsea honauhum sugut tangi hok kamu ma dohot hata natar surat di evangelium ni si Markus adong maka nama buat dana tu Tuhan Yesus asa di jama alai dipicang kasisian nai mana ma buani jadi dung dida Tuhan Yesus isogo marohana di dokma luasamu maka dana kiro tuau unang orai hamu nasida ai diak kasih songoni dohara jaon ni debata na tutudo na hudokot hamu manangi sepeang gososongon dak dana kibana majalo hara jaon ni debata dang bongo tibana tusi dungi di haul mak kadak danaki dia peho matangan na mamasu nasida atau kamakan atoras hati dakok kamu majolo ha por seomuna. Atau ngalusi hamu mahata na husukut tonon dipangido hamu waing didion akadak danakotu bagasan ni nahina porsiamuna ulahi dipangido hamu waing didion akadak danakotu bagasan ni nahina porsiamuna bihana wala dohamu mamudaya nak komunau nasa diboto jala dihutton nasida hata ni debata na wala dohamu marsulu nasida tu gereja dohot tu perguruan ni huria protestan asa kabiruas nama ngulu nasida di Tuhan Yesus Kristus
atong tapasaha manasida tu debata marhite-hite pa didion na badiay romahamu tujulo sada-sada. Ale Salomo Mora Elkana Nainggolan udi di maho tu bagasan goar ni debata ama doho tu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus doho tu bagasan goar itu di porbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho di habobongo mo tuhara jaon na rodi saliling nililing na. Amin. Ale Amos Goklas Natama Sialagan udi di maho tu bagasan goar ni debata ama doho tu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus doho tu bagasan goar itu di porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di habobok ngomong Tuhan rajaon na ro di saliling nililing na. Amin. Hamak na toras naung pasahat ton dana tupad di Dios sadarion jong mahamu asa tapasahat na sida tuadopan ni Tuhata atong martangyang mahita. Aliaman namin na di benua gijang marhiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami nungahu pasahat tami akada dana kotuho jala di jakokodo na sida gabian akomu marhite-hite pa di Dion na badiyay asa masuk tuhurian ni halak Kristen na sida di tanoon jala gabi panea dihangoluan na saliling nililing na asi maroham doho di natoras niya kada danakon sahi pargugoy jalajari mana sida manugunugu danakot tuho asarap na sida taruli diaka artani harajamu. Amen. Marede mahita siya bukwede nomor 100 opak pronom aya onom laos jongjong mahita saluhna. Tapasaha mapilian nata papungot tuadupan ni dibata maratangi yang mahita. Ali dibata manami na di benua gijang hodo harorwan ni saluhu sileho-leho na dinggad doho nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami masian na nileho mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asahu para hasya kami pilihan opati bulhok karajao mudi tonga-tonga ni huriam doho di porotibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalapu tadahami gudang ni sileho-leho mi tuhami. Asalam girgirhami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Aliaman namina di Banua Gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma haraja ommu, sai saut malo moni roham di Banua Tongau Songona di Banua Gijang. Leho matuhami sadarion hangulua siapa hari, sesa madosa nami songopane sanami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unak kami to gihot bangujunan, palua mahami sian pangago. Hai ho nona puna haraja dot hagugun rodi hasangabon saleleni lelena. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batamaho. Di sedakot Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaor homa damena tutodim. Amin, amin, amin. Shalom, selamat hari Minggu madihita. Amanah.